4 chicos viajaban en motocicletas por el campo para divertirse. Descubrieron una lujosa casa rodante, y, movidos por la curiosidad, se acercaron a echar un vistazo. De repente, la puerta se abrió sola, y de su interior emanó un olor fuerte y desagradable. En ese momento, una fila de puntas de acero salió de la puerta. Los niños, aterrados, rápidamente subieron a sus motocicletas y huyeron. Pero entonces se extendió una tubería de acero desde debajo del vehículo. Antes de que pudieran alejarse lo suficiente, el tubo disparó un dardo que voló hacia ellos, a una velocidad mayor que la de la luz. El último chico fue alcanzado por un dardo en el pecho. Los otros 3 volvieron rápidamente a ayudarlo. Justo cuando intentaban sacar el dardo, el cable de acero empezó a retraerse de repente. Uno de los chicos, en pánico, salió corriendo, dejando a los otros 2 con el chico herido. Los 2 sostuvieron al chico herido, pero finalmente lo jalaron hacia la casa rodante, mientras se preparaban para llamar a emergencias. Una criatura monstruosa apareció de repente en el techo del vehículo.